Existen sombras pequeñas y sombras medianas, y existen grandes sombras. Algunas son finitas, como la palabra filistrín, y otras son gordas, como la palabra oboe. Unas son tan complicadas como una larga explicación, y otras tan sencillas como una caricia. Algunas tienen el aire solemne, como las de los ministros de la Iglesia. Y otras siempre sonríen, como las de los chinchines en las orquestas de los niños. Pero existen sombras, con muy mala sombra, que se ciernen sin sentido sobre las personas, las palabras, los libros, la cultura. Y otras, en fin, viven sumidas en un mar de lágrimas, como las de los sauces llorones. Existen infinidad de sombras, infinitas, inmensas, y otras son mínimas, menudas, menores de edad, pero ninguna como la sombra que las engloba y las completa todas, la sombra a secas. Esta sombra vive en las profundidades de un frondoso bosque, camina solitaria por las noches, esperando que el nuevo día la permita descansar. El sol le hace daño, por eso, al despuntar la aurora, se esconde presurosa a descansar en la espalda de un murciélago, en lo más profundo de una gruta. Allí, enroscada, se hace mínima y duerme tranquila, abrigada de la luz. Esta sombra tenía un sueño. Deseaba dejar de ser sombra. Ya sabía que era algo peligroso, pero era lo que más deseaba en este mundo. Un día, la luz desapareció del mundo. Fue durante un eclipse de sol. Cazadores de eclipses acudieron al bosque para poder ver la sombra de la luna. Poco a poco, la oscuridad fue adueñándose del bosque. Empujada por la sombra de la luna, la luz del sol desapareció. Los cazadores de eclipses dispusieron sus aparatos y enfocaron sus telescopios para ver el perfecto círculo que formaban la luna y el sol, el uno sobre el otro. La sombra, al sentir la oscuridad, salió, pero enseguida se dio cuenta de que, aunque todo estaba oscuro, era diferente. El aire olía como a calor. Y había infinidad de sonidos que la cautivaban por sus ritmos y sus cadencias, pero ninguno como la voz de una de aquellas personas, una de tantas congregadas durante unos minutos sin sombra. Se entretenía en hablar de otro fenómeno natural, el arco iris. Describía con todo lujo de detalles la belleza cromática, con toda la gama de los azules, de los verdes, de los amarillos, los naranjas, los violetas, los rojos. Lo que daría, se dijo la sombra, por ver siquiera una sola vez algo tan bello. Pero estaba condenada a ser sombra. Su color era el negro. Alguna vez, alguna motita dorada se había posado sobre su piel. Era cuando huía perseguida por la aurora. Y en esas ocasiones le habían creado ampollas. Pero la noche, que solo duró un instante, la sombra tomó su determinación. Dejaría de ser sombra, iría en pos del arco iris. 2 días después, el cielo se derramó encima del bosque en forma de agua. La sombra esperó pacientemente a que arreciara. Se cubrió con una capa de hojas de lecho, enfundó sus brazos en unos guantes de tierra húmeda y, escondida tras un roble al que había robado momentáneamente su sombra, lo vio. El arco perfecto, asentado sobre los pilares del agua y de la luz. Fue solo un instante.
Enseguida el sol la descubrió y allí donde estaba antes la sombra, solo quedó un montoncito de ceniza oscura. Pero curiosamente, en contacto con la tierra húmeda, esa ceniza cobró una serie de formas preciosas y maravillosas que al verla, el arco iris la recogió, pues llevaba un montón de tiempo deseando encontrar un pasador tan original para su cabellera. Ahora el mundo se ha quedado sin sombra, el bosque se ha quedado sin sombra, pero sé de una sombra perfecta que luce hermosísima en la cabellera del arco iris.